unboxing kali ini. Let's go. Pilih kulit. Gimana? Rolex. Angkan dengan kila. Brand new. Angkan kulisnya. Masih marah. Tapi kulis ya. Iya, no. My God! Wow! Oh my God! This is the box, brother. Karena udah kan This is the new Rolex 2000. Sobrang kan nekla tunang lah. kan aku di kana ora. Men loh warna Kulis penuh. Cina. unboxing brand new watch. Asia Rolex. sini. Akas Patel. $249 mana 229 hasilnya diskon hasilnya 29 rupiah nak gimana tuh delivery charge. Lebra. Nilai berapa kas? Lah, sadari kalau bisa kasih nanya. Masa belajar mana? Kalau Berapa? Pasan. kameramen kasih auto yang aksi movement kamu boleh le. Berarti kameramen. Berarti kameramen. Bro. Hah?